Pathian nih an dawt tuk hringhran e. Nihin ni ah vawlei cung thiangfei fung khawh bantukin ta ai hramnak le lungre theinak i vaivuan i zuri bantukin a um cuahmah lio ah van le vawlei sertu Pathian thangṭhat ding i biakinn ah na rat khawh hi cu na van ṭha tuk. Kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Sam 50 chung kan zoh tikah van in Bawipa nih hin nichuah nitlak chak le thlang in vawlei hi a auh thluahmah e tiah a ti. Vawlei hi nang na pum kei ka pum hi si. A sau bik kum 70 kum 80 lawng vawlei cungah kan tlong leng lai. Cu kha tu kha cu Bawipa nawl tu si lai i cu nak i a biapi mi cu Pathian pekmi thlarau i a nungmi na si. Kei zong Pathian pekmi thlarau i nungmi kan si caah vawlei cung na nun chungah hin zei ruangah dah ka nung, zei ruangah dah tu tiang hi Bawipa nih a ka nunter timi hi na nunnak ah nai fiang a helh.